Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parluang kang methang karbia khe jutang jubat ansose ki paprang pon bom jia phanpura ke wangji ingdeng phokebrai si dipurong sopi taralang solong karbirusun so ronga jelong nilip ahawara phan pen kachipati dunjia phan CKKN nigre phochoksi thang ni phai kepani chukiola sport complex ahemalong closing function of training come workshop on Karbi folk song, music and dance same kipajurani kipadupon. Karbi Anglong Autonomous Council Cultural Affairs Department tumpen padir piponsi Karbi jutang song nilip hawarme la swalong kachirap dun Karbi indigenous people atumta chirap chitu dunsi kedamtang arkoe chiklopen chokihola sanglang ke hat picnic sport along kanbarim lunbarim CKKN abuha sikponsi Niliba hawaralong kadukawe bang phokep arisonim sotum CKKN asai dengdun longlu. Laso me kichari pon Karbi indigenous people amai phu bilison teranga hinpen me chari pono. CKKP mate instructor tum amen lake kangbura tongbi kamsing tiso reng sikaing tipi TCRO Dilip Kathar tuma hinpen si CKKN tuma phan than pono. Siki kithana me angkung kirip arni aluhi sarpo mana pengpen kachetong kachupa pon Karbi Anglong Autonomous Council Art and Cultural EM Surjorong par chetong dunsi lu kichali detle kichali puchot kali jutang jubata ili Karbia khe arisonim so non kithur miatum thek rep chini rep sikini ili Karbia khe ke Karbi Anglong pen angtan ki duilitum akhe tuma phanta kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council a hin penta la puson seke ki pidamasai dengpon bomlo Lapenon iprang ke bang jilang ni anta jutang jubat ke pareng verja phan eson peneson siding pon bom jilang puta than pon la some long kachetong dun nilip development block assistant video kiri rongpi kohora division JE Relinson be KCS tiripi mephu humsing be KCS kongchun bang Sunil Tokbi Chokiola Town Committee Ward Commissioner Jackson Milik Karbi jutang song nilip hawara mephu Sujitimong Kongchun bang Jonathan Teron Convener Dilip Singnar lapen ki ongdung jutang jubaraphan RD ki pipen kaching hon manpeng gedo nilip Karbiatum araratum chitongdung Nigre phorni CKKN hut ki do ke thak athik jot CK ki pipen ke thek arisonim so atuma phan ke hokalo lapen nong eta pipajir pondo non hedjong KCS tir pipen elected candidate KCS tir piami phu kimi ami phu humsing be kongchun bang kimi Sunil Tokbi atuma phan nilibarat karcho ajai mek misen pen dengpon Nona phong henlo nilip hawaralong ke chengsi kanbarim lunbarim aseke ki piame ke padopon nona phong ke pinang ananong yelong kilong dunjia phan ning che theponanti la some ki jutsia hut Karbi jutang song nilip hawar me ame phu sujit timonga hinpen kachuro lamthi piponsi me pichut ponno kawan sai pu ka belang mo phit sitame alang tung yong si mo phi ajiding pe na the KCS pe si sila nung pala dulu council fancy em afan je la banke la Karbi culture jete ronga jien long mate KTMS long so kachipati du na certificate la so kihok alupen mo renga war sai pio te la so bang ke hang kon padu pani kolam thidu si mo lang tung yong si so renga war sai ke hang long support council pe parai kon no purun te la bang so kenang sot long ko la isi ko sono la pele ki chok ejikali wo pisa isi advantage Bangke ba mong su kumani nut bangong sila so ke hokalu certificate do kok lute alang tambang si preference bangke tulongi son do si council pen akan nang hang dulo la sila bang parai kon thitelang he noni ke bang ilangan ni isilon so bang parai kon ni bagi si kon dom to Chokiola pen sonjit krola pen koilamati pen Samson inti Karbi Anglong life